yeux ronds, marron clair. Une silhouette des guitares acoustiques ou Coca-Cola. Une démarche féerique. Elle s'appelait Koubra. Elle était belle et elle était aimée de tout le village. Toutes les jeunes filles de son âge voulaient la voir comme amie. Les jeunes garçons se disputaient son amitié. Koubra avait deux passions, le chant et la baignade. Elle chantait en toute situation. Et lorsqu'elle se retrouvait seule dans le grand fleuve de son village, Koubra chantait, dansait et s'oubliait complètement. On avait l'impression que le fleuve était le seul endroit où elle se sentait totalement libre et en sécurité. Un après-midi de chaleur intense, il faisait vraiment chaud. Koubra et ses amis décidèrent d'aller se baigner dans le grand fleuve de leur village, car avec la chaleur qu'il faisait, elles étaient sûres de passer du bon temps dans l'eau. Dans le fleuve, les filles se mirent en cercle, chantant, tapant des mains. Et à tour de rôle, elles passaient au milieu du cercle pour danser. C'était au tour de Koubra. Koubra chantait et dansait si bien que les autres filles tapaient des mains et dansaient si fort qu'on avait l'impression qu'elles étaient en transe. En face, mais... Effrayé, les filles sortirent de l'eau en courant. Le Koubra qui chantait les yeux fermés n'entendit pas les cris de ses amis. Le tourbillon d'eau engloutit Koubra. Et quand tout redevint calme, point de Koubra, ses amis se mirent à la chercher. Mais rien. La nouvelle de la disparition de Koubra arriva au village. Les parents de Koubra, les habitants du village, tous arrivèrent au bord du fleuve, complètement désemparés. Il fut demandé aux grands nageurs du village d'explorer les profondeurs du fleuve à plusieurs reprises, mais toujours rien. Après 3 jours de recherche vaines, les parents de Koubra, les amis de Koubra et tous les habitants du village durent admettre que c'était fini. On ne reverrait plus Koubra. Ils ont pleuré et le village a fait son deuil. Les années passèrent. Un jour, un pêcheur du village s'était rendu au bord du fleuve pour retirer le filet qu'il avait jeté dans l'eau la veille. Le pêcheur commença à tirer le filet. Il s'est rendu compte que le filet était vraiment lourd et que tout seul, il n'allait pas pouvoir sortir le filet de l'eau. Alors il demanda de l'aide aux autres pêcheurs qui étaient présents au bord du fleuve. Et l'un de ces pêcheurs, il se met à tirer le filet. Mais c'était toujours lourd, le filet. En tirant le filet, ils se disent que ce devrait être une grosse prise. Au bout d'un moment, ils entendirent un chant retentir à l'espace. Prêtant les oreilles, ils se rendirent compte que le chant venait du fleuve. Et au fur et à mesure qu'ils tiraient le filet, le chant se rapprochait d'eux. Le chant se rapprochait d'eux. Le chant devenait plus audible. Et on entendit.
le filet, les villageois découvrirent étonnés un grand et beau poisson. Ses écailles étaient dorées, diamantés. Le beau poisson illuminait tout ce qui se trouvait au bord du fleuve. Et comme par enchantement, ils étaient tous devenus beaux et belles. Le beau poisson chantait toujours. Pendant les oreilles, les villageois reconnurent la chanson, mais aussi la voix de Koubra, la plus belle qui un jour avait disparu dans le fleuve. Ils étaient contents d'avoir retrouvé Koubra. Ils dansèrent, chantèrent, c'était la joie et c'était la fête au bord du fleuve. Mais cette fête, cette joie ne fut qu'un bref instant. Car ils étaient à nouveau tristes de la remettre à l'eau pour qu'elle continue à vivre toujours près d'eux dans le grand fleuve de leur village. On l'appela la belle de l'eau. D'autres la nommèrent Mami Wata, maman de l'eau. Pour d'autres encore, sirène.